Tala Fou whapoponga mo Tala Fou mai le si ufonga le lamoa mo le nei tai au o le aso fito au kusolu a whelua wha. E lata i le sefulu afe tangata whai ngā luenga supermarket le Woolworths na palo tai whaia sa lātou te e ona ole mawala lalo lātou tutongi ma le saunga le mu o le lava o tangata whai ngā luenga na ta ue le uni tangata whai ngā luenga supermarket le First Union. E iwa aso o wha ngā solo feu tanga inga ma le company masale italiana le Woolworths le tutongi o tangata whai ngā luenga i le living wage po le tutongi ngā whatio na tausia i le a inga mai le i fo isa wha anau ta inga le company. E whai eisa fuafuanga i whaafi tauli o le lava lau whai ngā luenga na ta ue le uni o se li poti talua i nei loa i le mawa lalo tutongi le Woolworths nei lo isi supermarket tima whale o loa te telefou ia whato atatala i New Zealand e au fia le Costco ma isi whale le foodstuffs i le atunuu o loo tutongi ala tau tangata whai ngā luenga i le tutongi a mata whaale tu la fono. O le tutongi a mata le Woolworths le taimi nei e luas fulfata la iwa tolu sene le tu la. A o le Costco e luas fulfitu ta la le tutongi a mata o le tangata fau le tu la ma le foodstuffs e pe o le Pack and Save Kilburnie e luas fulono ta la i le tu la le tutongi a mata o le whaamatalanga le Woolworths e ese benefiti o lo ofo i nātu i lau whai ngā luenga. Ma e siria malfas fulu 5 miliona ta la o lo inivesi e whaale le ia la tau whale o loa ina ia saunga le mo le au whai ngā luenga i to asfulu no afe wha apea matangata whaatau e to sai mali poti alele te o New Zealand. E siria male afe 5 se lau whaato sanga po lead maternity carers wato ina atu sa lato tangi le whaamsinonga maulunga i Wellington e whaasanga le malo o nai whaapea e lata ili se fulu tau sanga e le o muli folfolanga i whaatitau i te tongi tala whengai whaatasi makone karate o lo ta imua i le whaalaptonga o whaato sanga i le tangi to whaatasi ma o lo whina o lato lo ia. Wasolia le māloa ia inga whaalitu la fono le mālilienga, whaapea malitu la fono moa ia te tau, o no le whailonga tangata i tu pā ese. Pei taina ta ue se lo ia le mālo, e le o tau aveina e le mālilienga, ni tu unga whaalitu la fono i whaatitau i tutongi makone karate, mai le i se whainga whailonga tangata, o tupu i se awala i le tu sai malitu la fono, na whaalia Robert Kirkness o le College of Midwives, e te tau ona tali le mālo e tu sai male umio le mata upu i tutongi tala whengai. Malele muli le mālilienga safa iei awala le tu la fono. Safa i sa fulasanga se loia, mo le loia sili le asona nafi, ma whaatulanga maila la tau tali e winga i le mata upu. Ua whaaleo se la pata inga al pol kalame le ofiso sulfa inga mo mata upu in siwa ma au nanga tau tupe. Ona ole mata upu se tinana whaatau sana pusa ai sa iwa se lau luas ful tala. Pei tae umane ua oile se fulu afe tala lana ai Tala Fou. Sa so eina talwa ina e lea pol kalame le mata upu le tina. Mai le o whailo aina tangata na whaasea po o whaala potupotonga o lo tua ia le mata upu. Sāmoa umia le tina se pusa ai sa fou. Ona ofole ia ia le whale o lo se pepa wha ai Tala Fou wai po se credit card masa ye se pale ni fa ai Tala Fou ono a fetala sa fa ngai le tinale pe pai fa tawai mai si oloa ai umane wa fainga taona tau tongi le ai Tala Fou ona fa tuale ye le fale oloa po le pisini sina ave atoi le pepa mo fa tanga fa ai Tala Fou e fai sana no nga to pe etutongi ato ai peta ina fa ma vai le tinamala na ngalwenga ono ni fa afitau li lona soifua malo loina na tili ayona fe ngai ma fa afitau li tau tupe mai na tele i whaonga ina le nono ngā tupe. E ono a whetolu se lau fitus fulvalu tala fituli masene e tutongi ato ele ai Tala Fou le pepa po le credit card na whaiela na whaataunga. Ona ia whaafsota ina lo leo se tangata ifsosani i a te ia. Malongo ina ilo e lea tangata le polo kalame lau fiso sulfa inga momta upu in siwa ma au nanga tau tupe. Na ta ue le tangata o le credit card po le tupe whaiei whaataunga wha ai Tala Fou na mafua yo na tele ai Tala Fou le tina. Na ole pusa aisa lava na mana o i wha ai Tala Fou mai le mana o fo ise credit card. Na tu whaatasi le pepa mo whaataunga wha ai Tala Fou malana no ngā tupe. Mati ngā ina i tutongi se ai Tala Fou silia male se fulu afe tala. Na ta ue Karen Stevens o lo fiso sulfa inga o se whaafi tauli o lo ta tele. Ma e yeini si taimi e whaasufi e tangata faini ai Tala Fou e lewe taui mai latou. Na toi o fuatul pisini sintu ina tuli pepa wha ai Tala Fou ile tina. E toi wha afo i
ia na tupe na tutongi mo tului maisi tau ele ngata mo le kada e whape maleno no ngā tupe. Na ole tupe lawa na whaatau ele pusa isa i nā tutongi na le ana tā ueli tina e na ole ta ilua sfutala e mawhaiona i tongi le vai aso. Na whaalia Stevens, a iei ni tangata e manatu o tu ina atuni no ngā tupe le whetau i mai lātou e te tau na whaase a mua i le vaenga olo ofo i nātu ia ai Tala Fou. Ua afale taimi whaatalitali mo to sifolau New Zealand e to saimas whaamtalanga le minister o mata upo mo le loto i whale na lipotia le amtanga le tausanga nei le One News. Taimi whaatalitali whaato a maua se to sifolau pe to salea male se fulu vai aso na whaato ese le mtanga le wenga o mata upo le loto i whale ona ole umi o taimi whaatalitali ma ole mafuaanga ona ole whaale leo le pol kalame whaangayo iei le whainga o to sifolau le anala i ona tele talo sanga na tuayo na whaangayo i wana na fina ta uai le minister Brooke Van Belden e silia male 5% na pa uai le umi o taimi whaatalitali po le tolus fulta siafe mai le 5 afe valu se lau fast fulfitu sa iei le amatanga o me o iulai e tu sa male 5 afe tolu se lau ivas fulfitu tu si folau na tu inatu i tangata talo sanga mai se fulu afe fit se lau na tele atu ai tu si folau na mai o na whaangayoi ma tu inatu i tangata na ilo tu si talo sanga na wha o atu na amatau na whaalilei el pol kalame ia mati pe ona ta ua le minister ma ilo na nganga fia ona ua mawhai e tangata New Zealand na whaongaina ia whainga fau e whai ai talo sanga ilunga upenga ta whailangi ma whaafai ngofia atili eile whai o talo sanga moni tusi folau. E whai tau fia se lau lau whainga o tau soi fwoi tutono New Zealand le ini ngā alwenga o loo wala uli eina i whaatumu ngā alwenga tāua te le i ele o iei so whaatino ina mai to tasi mai le to whaatau si soi fua fau whaato a mai o na whaau ele o mauani ngā alwenga tu sai mali poti e silia male fitu wafe tangata o loo a o onga whaatau si soi fua ele atuno o e au fia le to lima se lau tolus fulu lima na mai ala tau su e ngā whaai o le masina taluai peitai e to se lau ono se fulu ele i maua lavani ngā alwenga e ala atu ile la lai ave iei ni talo sanga mo ava noa whainga wenga whaatau si soifua. Na ta uele pule sili o le la atangata onga mo le whaala putuputonga o tau si soifua New Zealand o whainu mera pitola tamai ele malo o loo whailo ai peto samale afe le whainu mera ele o lava i tau si soifua ele atunu peitai e yelo na tali tonunga e mawalunga atu le whainu mera ele o awhia leo whaingo tau si soifua watu ua le atunu ele o whaitau lia i fo ile le lava o tau si soifua i au nanga tau le soifua maloloina o le mawhauwhau o le soifua maloloina o tinama tamaitai whapea fo i whana witi ma le lava o tau si soifua ile primary health ile o wha le ia lava lea whaafi tauli ma o le whaititia o paketi taimi o loa a whiainga alwenga a tau si soifua ile o se tūlanga i tāla whiangai na whaalia le pulisili o lea la a whana wa onga mo le whaala putuputonga o tau si soifua New Zealand a tauna mo mia le tau fi mo se taimi le tau mau o avanoa mo tau si soifua whaavao malo se ia lava le avanoa e lango ai mo i lātou na whaalia fo i se tasi na via ma presidene o le asosi o tau si soifua Filipino o Monina Hernandez e mo mia lava New Zealand ni si tau si soifua se to atele ina ia mawhaiuna usia le tūlanga saunga le mo o le lava o tau si soifua eva aia tangata ngase e whaafai ngā luenga mua i le malo o tau si soifua i tutono le atunu a o le i a apa atu i si fafo e tāua tele le whainga e tāwhia i tau si soifua i tutono New Zealand ma tau sia mana onga o tangata o le atunu lo lato wola maloloina. E tolus fulu lima fale o loa le New World i le motu i saute o lo talo sanga leo e wha malo loa lato lai sene wha tawaile ava malosi mo aso i lima sa ta ue leo e tele supermarket i le motu i saute o lo wha atino lato ngā yoinga ini whainga matautia e ala le wha alau loanga o lato o loa wasolia ia fale o loa le tula fono le wha ataunga o ava malosi sa wha salalawina i lunga upenga ta wha ilangi le ava malosi o le DB Export Cold ma le Ultra Low Carb i le aso ivo Januari sa ofia le luono tesimal tasi pasene ua pa uaile tau mo tangata ia lato club cards ai ilalo le vaenga lua tolu fitu tasi pi o le tula fono o le whaalauloanga pa uo ava malo Cecilia ma le lua 5% e le whaatangaina vanga naolo o whaia mai no whanga whaapitoa ua yeila i sene e pe o pāpia ma whale ainga mai si no whanga sa mai ai le asona na fil whaanga salonga le mata upu ilo mo le pūlenga mo lai sene mtula fono mo ava malosi ile wha
whaamsinonga whaitu malo kalai stete, ma ole a nga i lato ngā lulue whaamalo siale tu la fono mole ofisa o leo e talo sanga ina le whaamalo loa yo lai sene e whaatawai ava malo Sāmoa so i lima a ia supermarket e tolus fulu lima i le motu i saute pe ona ia lato whaamatalanga i le ilo i longa le mata opo o lo o tatali le whaunga le whaamsino Simon Menzies i se aso o muli mai. I whawhata New Zealand, o Filifilia Kamala Harris le ko wana o Minnesota o Tim Walz, la te tau whituli whaatasi le whainga pālota, e via masui Pristine tau wā, e whisosani whaatawa nau tangata pālota papae, e onos fultau sanga le matua Walz, sai le militele le United States, e masanga lue fo i o se whaia onga, o le tau sanga lua fes fulvalu, na Filifilia i a via mako wana o Minnesota. O le amatanga le vaya sonei na Filifilia lo i Harris le sui Pristine o le United States, e a via masui Tawali Democrats mole whainga balota le United States mole tofinga Pristine wa vei Harris matamaita i lano mua i te ia se vainga whaitele tau wā mole tofinga ta i o lea tunuu o Harris na vea matamaita i mole tofinga sui Pristine o le United States na whaali se pepo whaamatalanga le Democrats e iwa pasene o sui tau wā sa balota mo Harris. Ma le tala i ta alonga o Hayden Wild o New Zealand o se tasiatanga ta alo na ngase le siama o le E. coli o le E. coli ona o le vai tafi o Sin River le na whaielitu o le triathlon i le vai aso talawai o Wild na mana malo i le pinesiliva e tasi te sima le 4 biliona euro po le lua te sima le 5 biliona tala New Zealand na whaaluina e whalane to i whaalele i le whaatawhenga o suawa i le anga i pale ma safulufolo le amtoa mamala va le vai mutangata e whi ausi ai i le isi tau whanawhana. Sa le imautino ai nei masina au lumana i le Olimpeka pe saunga le mu pe le vai mu ta'alonga ma sa toi tolo poni whaata inga na tu e whai ai. Ina yaso a ulumana i le tauwanga ona o le mawalunga le tūlanga o le siama o le E. coli o ana nafi na whailo ai. Sa yeile au ta'alo New Zealand sa mamai mua soi lua ina ua umale ta'alonga sa tauwa ai ma sa fiei matapenanga ala lato autuk whaatasi na whaia i le po le asonga fua na tūlanga sfulfale awa New Zealand ona na pa upe la vea Wild ai le i levo na amata le tō unga o le asonga fua ina whaasilsila i Belgium e le mawhaina tau wala lato au ona o se tasio la lato au ta alo sa ngase. Tala Fou ia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.